Je dobo, jel da? Je dobo? Tako, sad malo tu. Ajde tu malo. Tako. Drugo. Čekaj, tu malo. Tu malo moramo. Drugo. Tako, čekaj sad. Još malo tu, ha? Dobro. Tako, čekaj tu. Čekaj. Čekaj. Da, to je tvoja četka. Aha, je. Čekajte na ovu stranu. Tako. Ne smijemo dole po trbuščiću sad, znaš. Ne smijemo po trbuščiću, ne. E tako, na tu stranu. Dobro. Čekaj. Namjesti se. Ajde, tako. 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 Čekaj. Što je dobo? Jel dobo? Dobo, jel da? Pa nemoj lizat četku sad, čekaj. Hoćemo rep počešljat. Hoćemo počešljat rep. Hoćemo? Čekaj, vidi. Čekaj, rep. Ajde. Pa nemoj se vrtiti u krug, čekaj. Čekaj, vidi. Moramo rep počešljat, vidiš? Tako, rep. Mora biti lijep. Nemoj mi gurat mobitel. Čekaj. Malo tu. Čekaj, travica nam je zapela. Čekaj. Dobro. Drugu. Tako, okreni glavu na drugu stranu. Ajde. Tu okreni glavu. Tako. Tako, lukiće malo. Lukiće. Nećemo lukiće. A rep. Ajde, hoćemo sad rep. Pa daj mi da ti rep počešljam. Vidi kakav si mi sad lijepa, rep ti nije počešljam. Vidi. Tako, jao, što će sad biti lijepa curica. Jao, čekaj, vidi. Trava nam je, zapela nam je trava, da. Joj, što je to dobo, ha? Što je to dobo, jel da? Jel je dobo? Dobo? Nemoj griš četku, nemoj giziti četku. E, sad ćemo staviti ogrlicu, čekaj. Ćemo staviti ogrlicu? Gdje je tvoj lančić? Gdje je tvoj lančić, ha? Ćemo ga staviti. Ajde, nemoj griz četku. Molim, nemoj griz četku, ne? Gdje ti je lančić? Ćemo staviti lančić? Aha, hoćemo? Ćemo staviti lančić, ha? Gdje je? Da donesem? Da donesem, ha? Još malo, ajde, još malo, ajde. Tako, još. Joj, tako ću kroć, vidiš. Kako je to dobro? Kako je to dobro, jel da? Vidiš ti to? Tako. Dobro? Aha. Pa moja čujća, ko meni sad najljepši na svijetu? Ko moj najljepši na svijetu? Da čujem, ko? Ti, jesi? Pa nemoj leći na četku. Pa ne možeš leći na četku, kužiš?